ömrümün her bir yılında ateş çemberlerinden geçtim. Öldüm ve her seferinde dirildim. Daha güçlü, daha kudretli, başım dik. Ben ateşin kendisi oldum. Kudretin bedeli büyüktür. Öğrendim. Hançer, zehir ve ihanet ve yılların yükü hastalık olup vücudumu sarıyor. Ben yenilmez Hürrem Sultan. Ben Zümrüt-ü Anka. Son defa ölüyorum. Bütün gece neredeydin Rüstem? Mısır eyaletinden bu sene hazineye gelen altınlarla alakalı bir mesele çıktı. Defterdarlarla geç saate kadar çalıştık. Sonra da sarayda kaldım. Validem saatine kavuştu herhalde. Bursa'ya gitmişlerken daha kalırlar diye düşünmüştüm. Erken döndüler. İnşallah Mihrim'a, inşallah. Yıllar evvel bu şehre bir gemiyle geldiğimde geldik mi Osmanlı cehennemine demiştim. Oysa ki bu saray, bu şehir benim evimmiş. Yeryüzünün cenneti burasıymış. Sen benim cennetimmişsin. Hazretleri.
Hünkârım. Hoş geldiniz. Mihrimah'ım. Benim ayım, güneşim. Hoş bulduk. Nasıl oldunuz valide? Seni gördüm, daha iyi oldum güzel sultan. Validen yol yorgun. İstirahat etsin, daha sonra hasret edersiniz. Gelmiş. Ağlar, açsanıza kapıyı. Zümbül. Sultanım, sefa kademler getirdiniz. Sarayınıza hoş geldiniz. Zümbül. Sultan. Seni gördüm, öyle mutlu oldum. Söylediğim her laftan pişmanım. Ne lafı sultanım? Vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hem benim haddime mi size kırılmak? Bütün kullarımız gibi benim de kalbim sizin için çarpar sultanım. Siz yeter ki şifa bulun. Razıyım, bütün cihan başıma çöksün. Bir mezar taşı dahi yok. Mendakka dukka sultanım. İbrahim Paşa ettiğini buldu. Sizi az çektirmedi sultanım. Bırakın cezasını çeksin. Hünkârımız ve siz ilelebet iyi hatırlanacaksınız. Lakin İbrahim Paşa tarihin karanlık sayfalarına gömülecek. İbrahim Paşa unutulacak mı sanıyorsun? Varsın bir mezar taşı olmasın. Varsın adın anmak uğursuzluk getirsin. Biz yüzyıllar sonra anılacaksak, onun adı da anılacaktır elbet. İbrahim. Pargalı İbrahim. Benim can düşmanım İbrahim. Demek toprak oldun. Toprak oldun da ruhlar alemine karıştın. İnşallah beni bir yerlerden duyuyorsundur. Bu sözleri sana sağlığında gözlerin içine bakarak söylemek isterdim. Kısmet değilmiş. Sana bir teşekkür borcum var İbrahim. Dünya üzerinde hiçbir kula nasip olmayacak bir hayat yaşadım. Ve bunda senin payın büyük. Hakkını inkar edip haramzade olmayacağım. Beni sen seçtin. Sen sundun hünkârımıza. Sonra bin pişman olsan da. Hakikat bu. Esasen senle ben İbrahim... Ateşin etrafındaki iki pervaneydik. O ateş ki Sultan Süleyman'dır. Ben durdum. Yerimi, hududumu bildim. Lakin sen bilmedin İbrahim. Yaklaştıkça yaklaştın.
döndün. Döndükçe yandın. Yandıkça kavruldun. Ruhlar ebedidir. Biliyorum. Bugün değilse de yarın kapanmamış hesaplar karşıma çıkacak. Ve o gün İbrahim, tekrar görüşeceğiz. Alıcı bir kuş sesleniyor. Yırtıcı. Korkunç. Ama korkmuyorum. Sanki onu tanıyorum. Gökyüzünü kaplayan kanatlarının çırpınışını duyuyorum sonra. Görmedim. Lakin biliyorum. Masallardaki Sümrüt Anko. Beni çağırıyor. Her şeyi kötüye yormuyor. Belki de Sümrüt Anko senin küllerinden yeniden doğuşunu müjdeliyordur sana. Sümrüt Anko olarak çıkıyordur karşıma. Nerede bana gülleri getiren beyazlar içindeki güzel kız? Nerede baba? Neden bahsediyor? O kimseler ki melekler onların ruhlarını rahat ve hoş bir halde alırlar. Ölüm kötülere korkunç bir canavar. İyilere ise güzelliklerle görünür diye buyurmuş Rabbimiz. Ölüm kötülere korkunç bir canavar olarak iyilere de güzellikler şeklinde görünmüş. Şükür öyleyse. Sevaplarım günahlarımdan daha fazla demek ki. Rahmetli Cihangir'im aslan parça. Son günlerinde ordugâhta o hiçliğin ortasında gül kokusu duyuyordu yaram. Ölüm bir günah evladımıza güller getiren bir huri olarak görünmüştü. Süleyman, Cihangir için bir cami yaptıralım. Cennet bahçelerinde dolaşan evladımızın adı yaşasın. Ona dualar okusunlar. Hem de neşedir aklımda. Öyle bir yerde yaptıralım ki buradan kim bakarsa baksın
güzel hatırasını, gül yüzünü görsün. Ben nereye yaptıracağımı gayet iyi biliyorum. Thank you.
Züleyma. Züleyma. Bugün benim son günüm. Güneş benim için bugün son kez doğdu. Cezam neyse çekmeyi. Hakkımsa cennette sevdiklerimle bir araya gelmeyi. Rabbime kavuşmaya hazırım. Söyleyeyim. Söyle. Büyük bir sofra kurulsun istiyorum. Bütün sevdiklerim bir arada olsun istiyorum. Thank you.
Bundan sonra hünkârımıza ve kardeşlerine sen sahip çıkacaksın. Güçlü olmak zorundasın. Benim güzel meleğim. İhtiyacın olan şey sende var. Korkularından arın. Korku, öfke ve kötülüğü çağırır. Vakti gelince cesur ol. Hak ettiklerini ancak cesaretinle elde edebilirsin. Merhametini kalbinden eksik etme. Lakin kararlarını bir hükümdar gibi ver. Hayatta kalabilmek, zafere ulaşmak için merhametine kulak tıkadığın anlar hep vardır. En mühimi Bayezid, hayatta kalman. Ne olursa olsun hayatta kal. Sandıkları şehzadelerim için hazırlattım. Selim'le Bayezid'e gidecek. Ne var ki onlar içinde sultanım? Sen ne diyorsam onu yap. Lakin şimdi değil. Ben bu dünyadan göçüp gittiğim vakit... o vakit gönderirsin. Cenazemden sonra. Herkesin ölümü kendi rengindedir. Benimki kızıl bir alevin sardığı, yer yer mavi, zümrüt yeşil bir denizin derinliğidir. Herkesin cenneti kendindedir. Benimki çiçeklenmenin ve yeşermenin sonsuz seherinde, tepeden tırnağa aşka ve onun meyvelerine adanmış bir bahçe. Ben Alexandra La Rosa. Osmanlı Sarayı'na satılmış Rutenyalı köle. Dinyeper Nehri'nden Karadeniz'e sarılmış köle. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri yok olmuş köle. Bu dev dalgaların üstünde her an ölsem de cennette aileme kavuşsam diye dua eden, 17 yaşında dünyanın kederini, zalimliğini öğrenmiş, bir günde 1000 yaş almış, yaşamaktan caymış, kadersiz, kimsesiz Alexandra. Ben Alexandra La Rosa. Kederimi kimseye söylemedim. Paylaşmadım. Derdimi derin kuyulara attım. Denize döktüm. Dalga alıp götürdü. Canımı yakan her şeye kahkahayla cevap verdim. Gözyaşımı sadece ailem için akıttım. Bu köle kızdan bir sultan yaratıp kadere karşı koydum. Ve işte şimdi hayatımın, kaderimin değiştiği yerdeyim. Sultan Süleyman'ın sarayında. Başlarına yıkmak istediğim bu saray artık benim evim, yuvam. İntikam için duran kalbimin aşk için yeniden atacağını nereden bilebilirdim ki?
Ben Hürrem. Sultan Süleyman'ın kölesi. Cariyesi. Sultanı. Beş evladının anası. Nikahlı karısı Hürrem. Sevildim ve dahi kazandım düşmanlarımın nefretini. Can verdim ve aldım. Ben yükseldim kölelikten dünyanın tepesine. Ben geçtim ateş ve buzdan. Ben yaktım ve ben söndürdüm. Gözlerini gözlerimden ayırma. Elimi bırakma.
Ben Hürrem Sultan. Dünyanın bütün kadınlarının ruhuyum. Ve benim bütün varlığım kalbimin hükümdarının aşkında gizlidir. Süneyim. Söyle sultanım. Seneler evvel bana bir şiir yazmıştı. Onu işitmek istiyorum. Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım, yakinim, sırdaşım, varım, güzeller içre sultanım, hayatım, hasılım, ömrüm, şarab-ı kevserim, cennetim, baharım, sevinçim, günüm, gülüm, ey benim gülen gülüm. Çınarım, seyirim, seyranım, gül bahçesiyle bostanım, arzum, en değerli incim. Sabahım, sohbetim, akşamım. Sevincim, eğlencem, meclisim. Çıram, güneşim, mumum. Turuncum, narım. Benim yatak odamın bu mu? Akıl sahibim,
efendim, gizlim, açığım, öğüdüm, sultanım, padişahım, emirim, cihan ülkesinde canım, nebatım, şekerim, hazinem, bu alem içinde huzurum, azizim, Yusuf'um, varım, gönül mısırındaki hanı, İstanbul'um, Karaman'ım, diyarım, milketi Rum'um, Bedahşan'ım ve Kıpçak'ım ve Bağdat'ım, Horasan'ım, saçı varım, kaşı yayım, gözü pür fitne, bimarım, ölürsem boynuna kanım, medet ey namüslümanım. Hürrem. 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 Thank you.